Sangbadik rok khe. Tau sori bahai sa nini? Sori rok sakruk tongo ja. Boys school pori. Ni bung tam ba? David Kumar Debbarma. Boys school o? Bisramganj High School. High School. Bo class o pori ba? Seven. Tabuk bachai maya wngwi tongkha na? Ago tam gothona rok wng laikha ba kisa sai khwna rwdi ta. Bopuli hani kolom, ego, kamchwlwi kolom si sari rw. Hwnkha ang bono kon khailiya, lejar, lejar hwnkhe swngna hwnwi. Abo se jotono bono, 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 bono hwnwi tong khe ang bono swngwi kha, tamni hai khlai. Mo tabuk tei kaglak hwnwi se bo buma bupha, buma bupha tubui kok sao. Hwnkhe ang bono thapra phungsa rwma se bo haino jolijagwi yang yang phwng phwngwi dorja rok lathi bai bini dano sanani thang. Hwnkhe bini dano sani master sir ano buri o. A chwraini bumung tamo ba? Papai Debnath. Papai Debnath. Bo bini darano sawi nai, master no sainai burwkha ta. Bunai sabo. Bunai sabo buma khe? Assistant sir. Bumung tamo boni? Roton Bhumik. Hinkhe buphuru buphai, mane ringwi twlangwi da? Bo room o bo. Headmaster room o no. Headmaster room o ringwi twlangwi da bo? Ringwi twlangwi nai. Buko nini yathek bai wngkha ba? Mari wng tongkha to. Bokhorogo bo da bo? Bokhorok khe thapra rw. Aswk da akon. Bokhorogo da? Iko mo hayo. Tabuk tamo nai nwng? Headmaster no kok rinai. Kok silchanai. Hinkhe tamo o achwraini bumung tamo khamu? Papai Debnath. Bono khe buya? Bono khe buya, khunju khimi merian bwskango bono buthi biri hopiru. Bono khe kunu khaya? Tabuk chwng mohai se wngwi tonglaio, wansa Tripura omo hairok se wngwi tonglaio, hinkhe school o tang khe porilainai sa. O, abo da. Borok le bongni wansano khe yakar ho. Hani chwngno khe romwi bo hwnkhe ri holai chiru. A bini dara song khe mwnwi se tonglai phano. Bo tei oino sir ma'am song kwrwi da, master rok kwrwi da? Kwrwi, kebono saimaya. Kebono saimaya? Headmaster bai assistant sir. Nono khe class ni assistant simi. Nugwi da tlang? Maichai tongphuru. Maichai tongphuru rungwi tlango, ringwi. Rungwi tlangwi ne buo. Mare ang suna nai tongphuru borok giding ho hwnkhe ang thang nai male puila khunju meri bokhorok thapra riro. Hwnkhe ang tom tom hinwi swngma se hai hai hinwi kunu bo saya. Thang se class nai hai se bugro puila. Olo se ano maaf khlai hai hinwi sai tong. Bo master da maaf khaidi hinwi sa? Headmaster, assistant. Abo se ang bisi bui khibjak aro hinwi se abo khe ador khlai tong phio. Hwnkhe headmaster khe aphuru tamo wng tong ba? Headmaster khe bini nilar kachugwi tong. Hospital rogo to twlangkha. Hospital twlangkha? Sab twlang? Ama. Hospital guardian se twlang. Borok twlangya. Borok aro borok hoda molom rok phulai khe phu. Hwnkhe tabuk moi nwng o mane bono hai khe je twlangwi bumani obo bebe tam sana mo. Boni poti ba tei tam kok sana. Bono to master no to tam khlainai, bo to hai khe bunani kunu usi to kwrwi. Chhatro rokno hai khe bunani. Bono chhatro bai chhatro walai lai khe bono kwnwi khe se bachari swngna kwlaio. Sabo tamo wngya jasai khlai se bo tarpore bono abo rwnani. Bo hwnwi ba hai khe bumani chaya. Yakung yakung bebak phuli thangbaikha. Bokhorogo bo, boni bokhorogo mihimjak tabuk. Yethek bo himwi maya. Bo tak porikha gana. April masogo se porikha, bo tangkhe porikha rwnai. O koyek dino se porikha. Hwnkhe tabuk master no ang khe naio boni suspend wng thangthung hwnwi, boni chakri kogwi thangthung hwnwi. Suspend wngkha. Bono to ston abo ye bono. Bo tabuk masa bukha bo tei joto no onek borok no to bunai. Mo hai hinkhe bo kaisa master hinkhe satro bai satro no samni cha, samni cha bo jasai khaina dorkar. Bono khimi se romwi twlangwi nai, a tei masa no hinkhe khunju khimi hai khe merwi ri rohorkhe buthebwi nai, thangsidi nogo hwnwi nai. Khe bono khe bolai no romwi twlangwi sitogwi bo. Bo kunu phen se kok sai maliya pho. Bubai painwi bo saka, "Sir, ang hai hai se." Aphuru se bono maaf san pho, "Ang bisi yaklai bui khibjakha." Wngkha abo sidi. Nok rogo ta saidi, hinkhe tormus rok charw pho, ice cream chanai da. Hani borok haino bandi tongkha ta. Bandi lai tongkha. Hinkhe boni dara phai nuk phaikha. Bon dara, pen nangkhe out dress phano suit pant kanwi phaidi. Hai hinwi. Nogo thangwi bo suit kanwi tongwi di hinwi sabo. Jate o a mari je bujakmani abono ta sijaya twi. Borok abo bo nuknai si hinwi bono 1-1.5 ghonta bongni room o chobwi tonkha. Bongni shooting bai se bono yakaro. Yakarma pore bo bono tamo hinwi sa hin, ayang class kotor rok nai ta thani borok to nukha jolijaknai. No chwrai no haikhe bo omtwi hai hinwi. Ke bon dara phai nuk phaimani. Bono kabma nugwi nai bon dara kabwi thangkha bo. Sir nwng bai khe mo haikhe bukha hinwi. Asa bon dara no hinwi puila khe hinwi tongphu. Bujaknai, bujaknai hinwi. Olo hinkhe bon dara jolijak thangma nugwi nai. O bunai hinkhe bon dara tong hinwi saimaya pho. Hinkhe o headmaster hinkhe bon dara tong hinwi saimano. Mo bon dara si hinwi hinkhe bo to kabwi nai tension kajagwi thangkha jolijagwi. Aphuru khe bono nungwi nai koi bar se nungkha hinwi bon dara no. Nungwi nai buthai buthai bo ningla okra ba ningla taisa bus ba. Hinkhe ta joli sidi ang yak lai thangkha bumani omo tei hai rok hinwi nai bujok pho. Hinkhe ang olo, ang khobor manmani bo boni school ni satra porinai no, boni mama no call khlai khe, boni mama sani nokni borok no call khlai se, ano call khlai hwnwi se ang thango. Khaisigwi thangwi sogwi mala master rok jotono baira o bacha laijak. Hinkhe bo hwnkha hinkhe boni dara song bai khe phaina nai tong, himwi tong ta, hinkhe ang thangwi bono swngwi kha. Hinkhe tamo wnglai hinjala, master nono bu hwnbwla hinwi hinmani, kun phen saya kwsa phunugwi rw, kwsa malai sida kwsa sida mar. Hinkhe ang bo master bu hwnwi nai headmaster ni room o habwi khe ang headmaster ni room o chopjak hinwi khwnao hinkhe ba. Echeno habwi khe ang khe master rok achuk kha, ano achuk di, achuk di. Ang se bu ang, boni dos tongwi bono ang bu, mo hai sao. Hinkhe sir nwng bahai dos mankha, mo hai sakha ta. A olo male. Wngkha map sanwi tongkha. Wngkha ang yaklai thangkha, ang bo kaisa wngkha guardian no, ang bo buphano, buphani moti haino ang bo master hinkhe mo hai hinwi borok hai abo sao. Ang hinkha bwla case rwnai hinwi. Ang mo hai khe yakar ya ang case rwnai hinwi. Obo thangnai. District. Mo para khe biyang ba norokni? Ya, Bisramganj Dosrat Palli. Sipaijala district. Bisramganj High School. Bisramganj High School o pori ta na? High School. Bo class o swngdi. Bo class o class 7 o na? 7 o. 7 o.